คุณผู้ชมคะที่ประเทศเวียดนามขณะนี้กำลังมีการปราบปรามคอร์รัปชันกันอย่างหนักหน่วงโดยเฉพาะเรื่องของการติดตามการคอร์รัปชันที่อาจจะเกิดขึ้นไม่ใช่เฉพาะแต่เจ้าหน้าที่ในระดับปฏิบัติการเท่านั้นแต่รวมไปถึงระดับรัฐมนตรีด้วยซึ่งเกี่ยวข้องกับกระทรวงการต่างประเทศด้วยนะคะการล้างบางในรูปแบบนี้มีที่มาที่ไปอย่างไรคุณชลันทรโยธาสมุทรคุยกับผู้เชี่ยวชาญเรื่องเวียดนามค่ะในช่วงต้นปีที่ผ่านมามีการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองขนาดใหญ่ที่เวียดนามนะคะถูกเรียกว่าเป็นโครงการจัดการกวาดล้างคอร์รัปชันที่เวียดนามโดยเฉพาะช่วงของสถานการณ์โควิด -19 การจัดเที่ยวบินนำชาวเวียดนามกลับประเทศได้เห็นการจับกุมเจ้าหน้าที่ทางการทูตระดับสูงของเวียดนามในหลายประเทศไม่ว่าจะเป็นมาเลเซียญี่ปุ่นแองโกลาหรือว่ารัสเซียนะคะรวมไปถึงการปลดรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็อดีตรัฐมนตรีการต่างประเทศของเวียดนามเหตุการณ์นี้ถูกจับตาว่าเป็นเพียงการกวาดล้างการจัดการปัญหาคอร์รัปชันที่เวียดนามหรือว่ามีความเกี่ยวข้องอย่างไรต่อการกระชับการจัดการอำนาจของพรรคคอมมิวนิสต์ในเวียดนามวันนี้ไทย PBS ได้มีโอกาสพูดคุยกับศาสตราจารย์คาร์ลเตเยอร์ผู้เชี่ยวชาญด้านเวียดนามแล้วก็ Southeast Asian ศึกษานะคะมหาวิทยาลัย New South Wales ออสเตรเลีย Thank you very much Professor Thayer for joining us today. In this incident, is it solely on anti-corruption campaign or to some extent is it related to power play, power consolidation of Vietnam Communist Party? Well, it's related to the first 2 points that you made, but not the third, not a power struggle. And that's because the anti-corruption campaign has 2 lines of attack. And one is members of the party, and the other is criminal, violating the law. And so the current Secretary General has tried very hard to reshape the documents and rules inside the party, and that if you are, and all ministries have a party committee, if you're on that committee that controls in the corruption case emerges, and you had responsibility for it and did nothing, you're going to get thrown out of the party. And if you participated in it, you're going to be thrown out of the party and subject to criminal changes. So it's a bit of, it's the anti-corruption campaign, which the Secretary General says has no bounds, no one can hide, no ministry, no matter how high they're going to go. But will it affect the current President Nguyen Xuan Phuc, because he was previously as the Prime Minister and also he related during the COVID management in Vietnam. They call their leaders the 4 pillars: the president, the prime minister, the head of the National Assembly, and the head of the party. And they're now reaching the halfway point between last party Congress and in 2006, the next one. So you now have already dismissed one junior member of the Politburo, and to do that, to be in one of the top positions, you must already have served 5 years. So they have very little choice. This is a perennial problem in Vietnam. They're stuck with too few people. So no, I don't think that will happen. That would too much diminish the prestige. If Vietnam play very strong roles in terms of anti-corruption campaign, how much it bring onto the table or affect Vietnam's growth? Well, first, I would say it won't affect relations with China because China doesn't interfere as long as Chinese interests are served. But the Biden administration has put this Indo-Pacific economic framework on the table. Some 14 countries, including Thailand and Vietnam, are part of these negotiations. It's not a free trade agreement, does not give market access, but it's identified and it's now been reduced to 4 issues of quality in trade. And one is to deal with corruption. So if Vietnam and Thailand develop their own laws and ways of reducing corruption, that's going to make it much easier to reorganize their relations with the United States. But I'm just here at hearing many economists talk, and what all this tells us, and it's a word that several academics have used, that corruption so far is just the tip of the iceberg. It's pervasive,
And that's why Vietnam is 87th out of 180 countries in the world. It's not up at the top, with Singapore. And so the bottom line to your question is it will be marginal, but it will be helpful. หากเวียดนามยังคงเดินหน้าแก้ปัญหาคอร์รัปชันอย่างจริงจังน่าจะได้เห็นการเดินหน้าอย่างก้าวกระโดดเมื่อเทียบกับหลายๆประเทศในอาเซียนชลันทร โยธาสมุทร ไทย PBS